Hallelujah bazalwane. Let us pray bazalwane sibonga umnikelo in the name of Jesus. Babe siyabonga umnikelo webantu bakho babusise ngekunikela kwabo in the name of Jesus. Hallelujah release the, the financial blessing Lord over them and we thank you Lord that even upon this church the financial breakthrough has been released as we were praying Babe in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bazalwane siyanivusela egameni likaJesu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhla ebusuku sikunayindzawo. Hallelujah. Ekuthenini bazalwane sto stomkhonta yena njengasimakazi. Hallelujah. Ngoba ufanele kudvunyiswa, ufanelwe eh nekuthi simkhonte njenga njengementu wethu. Hallelujah. As our creator. Hallelujah. Sibhekekile ukuthi ke simkhonte njengasimakazi. Hallelujah. Bazalwane ngeke kuchithe isikhathi. Hallelujah. Ngitawuya nje evini laNkulunkulu lapha kuMateyu chapter 5 verse 20. Hallelujah. In the name of Jesus ngiyacela sifunze bazalwane. Angathi noma kutaba khona into utawufunza ngeSwati. Hallelujah. Matthew chapter 5 verse 20 in the name of Jesus. Bani ngamfunzela nje ngeSwati. Hallelujah. Kude lophethe Swati. Kude. Hallelujah. My God. Asengibuke la kimi bazalwane ukuthi ngiyasithola isiswati. Hallelujah. My God. Matthew chapter 5 verse 20. Yes, Lord. Shikabrahantolo bobo sikilabrahantolo bobo si. Sikelebrehentele bebe suka. Yes, Lord. Shikalabrahantolo bobo si. Livesi laka 20. Hallelujah. Lifundzeka kanje bazalwane. Ngobe ngiyanitshela impela ngithi ngaphandle kokuthi Kulunga kwenu kwendlule kwetati temtsetfo nekwebaFarisi, ningeke ningene embusweni welizulu. Haleluya. Ndawucela sithandazeni in the name of Jesus. Babe siyabonga livi lakho in Jesus Christ's name. Sithi Nkosi khuluma ngalo kithi. and touch our lives and transform our lives. Nanamhla in the name of Jesus we give you Lord the praise we give you the worship. Sibonga Nkosi kusiniketa lithuba Nkosi ngoba wena ulivi cobo lwalo umhlaba wabunjwa ngalo livi wasenda ngalo livi lelaphuma emlonyeni wakho waba kudalwa kwethu siyakubonga Nkosi ngelivi lakho Sithi nje Nkosi touch us and transform our lives ngelivi lakho namhla in the name of Jesus hallelujah amen so bazalwane sibuka indzaba yekulunga hallelujah lithi livi laNkulunkulu ngaphandle kokuthi kulunga kwenu kwendlule kwetati temthetho nekwebafarisi ningeke ningene embusweni welizulu hallelujah in the name of Jesus so what is righteousness hallelujah asesibukeni bazalwane ukuthi kulunga kuyini hallelujah kulunga impilo yobuqotho ngekwelivi laNkulunkulu hallelujah. Bucotho nje livi lokushiwo livi. Haleluya. Kuvumelana nelivi kusho ukuthi impilo yakho yebucotho kodwa ke ngekwelivi laNkulunkulu. Haleluya. Bese ke yinkambo leyincazelo yinkambo le haleluya legwema konke kona haleluya amen ngekwesilinganiso selivi laNkulunkulu haleluya so kunekulunga bazalwane according to the New Testament haleluya kunekulunga according to the New Testament kunekulunga according to the Old Testament haleluya haleluya so lokulunga kwethu according to the New Testament haleluya it is receiving Jesus Haleluya. Ngekubemukela Jesu sesimukele lokulunga. Haleluya. Ukulunga Jesu Kristu. Haleluya. Lokumemukela Jesu sibese sesiyalungisiswa. Haleluya. Lokusho ukuthi ifaith yethu kukholwa kwethu haleluya kukholwa kuJesu Kristu kusenta silunge haleluya saints of God silunga ngani bazalwane ngekukholwa kwethu kuJesu Kristu haleluya we are made righteous Jesus Christ is the righteousness itself. Hallelujah. Jesu ungulokulunga. Hallelujah. Ngekuthi sesimukele Jesu, sesimukele kulunga cobo lwako. Hallelujah. Sesilungisisiwe. Hallelujah. Besitoni, besikudze naNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa ngekuthi sesemukele Jesu, sesilungisisiwe. Hallelujah saints of God. We've made righteous, my God. Hallelujah. So lengati yaJesu ngekukholwa kuJesu lengati ibese iyakhululwa haleluya ngokuthi isilungisisise bazalwane haleluya ekuthenini isigeze konke kona haleluya kuze kuthi babe makasibuka athi silungile haleluya we have been made righteous by the blood of Jesus Haleluya. Ingati yaJesu yachitheka eCalvary. Haleluya. Yachithekela kulungisiswa kwethu. Haleluya. Eh ngekukholwa kwethu bazalwane. Haleluya. Sibesese lengati seyiyasebentela kodwa ngekukholwa kwethu. Haleluya. Lokusho ukuthi kukholwa kwakho kukwenta ekuthenini uthiwe ulungile. Haleluya. Yeah. So ngilolunye hlangothi lokulunga lolo. Your faith it qualifies you. Hallelujah. In the name of Jesus. It qualifies you. Tigaba netigaba tani bazalwane tekulunga. Hallelujah saints of God. Ingati yaJesu isente saba thiwa sinjani si righteous. My God. The blood of Jesus, hallelujah, has made us righteous. Hallelujah. Hallelujah. So lokulunga kwethu bazalwane haleluya lokhu kweTestament lelisha lokulunga kwethu lesikuzuze ngokukholwa nguJesu haleluya kusente saba sekulungeni lokusetulu ngesigaba haleluya saints of God kulunga kwethu kusesigabeni lesetulu haleluya ubhekeke ukuthi ube ngetulu kwekulunga kwebafarisi Amen. Because le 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 covenant lesikiyo seyisesigabeni lesingetulu. Hallelujah. Nekulunga kwayo kusesigabeni lesingetulu. Hallelujah. Ngenxa yokuthi sesizuze ingadi lengasasiyo yetilwane. Amen. Ingadi bazalwane lesisebenza kiyo ingadi yaJesu cobo lwakhe. Hallelujah. Ingadi enganasono akusingadi etilwane but ingadi yaNkulunkulu cobo lwayo. Haleluya. Isigeza tono tethu. Haleluya. Isibeke isente saba abantu belizinga lisetulu. People of a very high standard. Haleluya. Bantu laba operate ekulungeni lokuphakeme. Haleluya. Uthi Jesu kulunga kwenu ngeke kube ngephasi kwekwebafarisi. kumele kube ngetulu haleluya ngoba beli testament lelisha bona haleluya thina sibeli testament eh ngathi beli testament lelidzala bona thina sibeli testament lelisha haleluya ingati yaJesu isele samukela moya ongcwele haleluya sinembuso waNkulunkulu ula ngekhathi uthi Jesu etibilinteni kuyogobhota imithombo hallelujah saints of God and the kingdom of God is inside us hallelujah tonke tintfo tekusita emazulu atikhululile sinato we have the blood of Jesus hallelujah we speak better things hallelujah than the blood of Abel hallelujah isikhulumela ingati yaJesu mihla yonke ithi laba abalungile hallelujah saints of God we have the Holy Spirit he is inside us hallelujah saints of God ha lizinga lesikilo liphakeme amen. uNkulunkulu ungekhathi kithi, uMoya oNgcwele ungekhathi kithi. We have the kingdom of God inside us. Inside us. Hallelujah. Amen. Kulunga kwethu kusezingeni eliphakeme. Hallelujah. Ngoba tono tethu tigeziwe ngengadi. Hallelujah. Tagezwa kwaba kanye kwaba kwaba phakathi. Hallelujah. In the name of Jesus. Ngifuna bazalwane sifunze Luka chapter 12. Hallelujah. Livesi laka 48. In the name of Jesus. Luka chapter 12 livesi laka 48. Sive ukuthi ke eh kuthini la. Hallelujah. Luka chapter 12 verse 48. Ngoba ngathi umdelo lophese leli iBhayibheli bazalwane lesiswati. Ndolo nje ngitizama. Hallelujah. In the name of Jesus. My God. Luka chapter 12 verse 48. Oh yes Lord, Libra Kastui. Yes Lord. Lana ke bazalwane liyasichazela leli verse. Hallelujah. Lolunye hlangothi ke ukuthi kulokulunga lesisiniketwe kona kusho ukuthini lokho kithi. Amen. Kodwa sese sis kodwa sisebenti lesingati kuthi inkosi yaso ifunani bese senta lokubi lesi haleluya my god umuntu loni angicela kufuza nakhe emavesi bazalwane haleluya umuntu lonikwe lokukhulu kuyawudzingeka lokukhulu kuye haleluya umuntu lonike lokukhulu kakhulu kuyawudzingeka lokukhulu kakhulu kuye haleluya lokusho ukuthi bazalwane lokulunga lesiniketwe letintfo lesitizuzile haleluya we have received bazalwane umbuso losente saba madvodzana aNkulunkulu saba sibantu belizinga leliphakeme haleluya lokusho ukuthi much is required from us haleluya lokusho ukuthi the level of our righteousness must be higher Hallelujah. Because much has been given to us. Hallelujah. Sizuze bazalwane moya longcwele. Kwathiwa utasisida, kwathiwa utasiluleka. Sareceive lugcobo, kuthiwa leligcobo liyosifundisa konke lokudzingeka sikwati. Hallelujah. Sithine bantu bazalwane emaKristu siniketwe lokukhulu. Hallelujah. Kunebe kunalaba betive. Hallelujah. Sina Jesu ungakithi ungumluleki wethu uyasisita onke malanga. Hallelujah saints of God. Ngakho ke kulunga kwethu kumele kube sezingeni elisetulu. Hallelujah. Because much has been given to us. Hallelujah saints of God. Kulunga kwethu kumele kube sezingeni elisetulu. Hallelujah. Kulunga kwethu kumele kube sezingeni elisetulu kune kwemaJuda. Amen saints of God. Kulunga kwethu kumele kube sezingeni elisetulu kune kunema Muslims. Hallelujah. Ema Muslims bazalwane ayatama. Hallelujah. Kodwa kulunga kwawo kwawo akukakhathakali ukuthi kube ngetulu kukwethu. Amen. Kulunga kwethu kumele kube ngetulu kwala kwaloko kwema Muslims. Hallelujah saints of God. Because much has been given to us. Hallelujah saints of God. Lesipho samoya longcwele kuyawubutwa kokuthi ke eh sasisebenzisa to our advantage yini noma sanaka tingubo haleluya ekuthenini mhlawumbe kumele uthandaze ungathandazi ukhethe tingubo kanti lusito lokuthi ukhona ukuthandaza sowunikiwe haleluya saints of God lusito lokuthi ukhone kusebentela uNkulunkulu ube umuntu losebenza uNkulunkulu umsebentela uNkulunkulu ngekutikhandla someone who is who is full of fire haleluya sinikiwe letinsita bazalwane haleluya tekuthi sikhone kumkhonta uNkulunkulu ngekutimisela haleluya sibantu futhi bekulunga we have been given haleluya lolusito haleluya uNkulunkulu usiniketile lolusito lesilidingako haleluya ngifuna bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi sikhulume ngelihlobo lolu lelubili lokulunga haleluya kunokulunga lento athi bazalwane is through faith Amen. Kulunga which is through faith. Bese sekuba nekulunga lokuthiwa is obedience to the word. Hallelujah. Kuthiwa ulungile ngaloko. Amen. Ngekuthi ke ulalele imibhalo wente lokhu livi laNkulunkulu elishoko. Amen. Ngiyacela bazalwane ukuthi sifunze ke Luka chapter 5 verse chapter 1 verse 5 to 6. Ngicela kube khona lo tamfundzele bazalwane. Hallelujah. Noma sewumfundzela ngesingisi lokho noma sekusingisa kusana ngini. chapter 1 livesi laka 5 kuya ku 6. Hallelujah. Ningifundzeleni bazalwane noma kude lophethe iBhayibheli. Hallelujah. My God. Asesilifunze ke lana. Hallelujah. Luka chapter 1 verse 5 to 6. Hallelujah. Lithi ke ngesikhathi kubusa Herod inkosi yaseJudiya kwakunempristi labebitwa ngekuthi nguZakhariya abewelicembu la-Abiya lebupristi umkakhe abewesitukulwane sa-Aroni libito lakhe kungu-Elizabeth bobabili beba Babephila imphilo lengcwele kuNkulunkulu. Babeyigcina yonke imiyalo yemithetho yeNkosi. Haleluya. Lelinye lihumusho lithi ke bebalungile. Haleluya. And they were both righteous before Yes. God, Hallelujah. walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. Haleluya. Amen. Bebahamba kuphi bazalwane? Emiyalweni yaNkulunkulu bangasoleki. Haleluya. Amen. Kuthiwa ke ngaloko ke kuthiwa ke kwathiwa ke balungile. Haleluya. Ngoba bebahamba baphila impilo yelivi laNkulunkulu bangasoleki. Kwathiwa balungile ngaloko. Asesifundzeni ku-Acts chapter 10 verse 22. Haleluya. Izenzo chapter 10 verse 22. And they said, Cornelius, the centurion, a just man, and one that feareth God, and of good report among all the nations of the Jews, was warned from God by an holy angel to send for thee into his house and to hear words of thee. Hallelujah. Lelinye ke lihumusho lithi ke a just man noma a righteous man. Hallelujah. Amen. Eh lokhu ke bazalwane kukhuluma ngebantu labebalungile ngekwenta kwabo livi laNkulunkulu. Hallelujah. Eh kwathiwa ke balungile ngaloko. Hallelujah. So kunekulunga lokho ukuthi wenta kahle. Hallelujah saints of God. Bese kuba nekulunga lokuzuza ngani ngekukholwa. Hallelujah saints of God. So lana bazalwane Jesu abekhuluma ngaloko ukuthi uhambe ublameless. Hallelujah. Ngekwekugcina imiyalo yaNkulunkulu. Amen. Ngeke kwenta livi laNkulunkulu. Hallelujah. Jesu abekhuluma ngaloko makathi kulunga kwenu eh kumele kungeciwa ukulunga kwebafarisi. Hallelujah. Lokusho ukuthi bafarisi bangaphili bungcwele kwenza wena. Hallelujah saints of God. Bafarisi bangaphili impilo yelivi laNkulunkulu benze wena bagcina imiyalo yaNkulunkulu benze wena. Hallelujah saints of God. uNkulunkulu ugadze ukuthi njengoba sesiba sesitelwe kabusha haleluya ngekwengati yaJesu haleluya sesidalwe ngokwemfanekiso waAdam lokumusha lokunguJesu Kristu haleluya sigathakale senze ukuthi kulunga kwethu kube ngetulu haleluya ngoba kudalwa kwethu bazalwane akusafanani nekwebeli testament lelidzala haleluya sizuze bazalwane e, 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 inzuzo lenkulu haleluya saints of God uNkulunkulu ugathe lokukhulu kithi emsebentini haleluya bazalwane emsebentini kungakhathakali ukuthi kunebantu belive but ke baphila impilo lengcono haleluya uma kubukakala impilo legodli ingcono leyabo kwenza leyakho Amen. uNkulunkulu akagathi lokho. Amen. Uma sibuka ema Muslims sikhaze ukuthi impilo yabo ingcono kuneyakho ungumKristu. Hallelujah. uNkulunkulu akakufuni lokho. Ufuna ukuthi lizinga lekulunga kwethu libe sesigabeni lesisetulu. Hallelujah. Because we have what it takes kuze siphile impilo yekulunga lesezingeni lelisetulu. Hallelujah. We have what it takes bazalwane. Hallelujah. We have the Holy Spirit. And bazalwane uNkulunkulu there is no excuse layibhekile. Amen. uNkulunkulu wathi ukuthi usinikile konke lokudzingakalako ukuthi sisitakale siphile lempilo yena layigadzile. Hallelujah. Kuthiwa nanke madoda lebe kumadoda lebekayibambe iTestament ledzala. Hallelujah. Kuthiwa bona bebaphila a righteous life. Hallelujah. Ngekwelivi laNkulunkulu. Hallelujah. Kusho livi laNkulunkulu. Hallelujah. So uNkulunkulu ugathe kokuthi thile belitestament lelisha impilo yethu ibe impilo lengetulu. Hallelujah, saints of God. Ngekwebungcwele kunempilo yalaba belitestament lelidzala. Hallelujah. Ugathe ukuthi thine benkholo yebuKristu bungcwele bethu bube ngetulu kwetinkholo letinye. Hallelujah, saints of God. Kungathi makubukakala laba betinkholo letinye. Hallelujah. Bavele bathi na nawu lophila impilo lengcolo yekholwa. Hallelujah. Impilo yakhe icishe iyadleka. Hallelujah. Kodwa uma kubukakala umzalwane bamkhombe emabala babone tiphosiso letiningi. Hallelujah. Letikhombisa ukuthi livi laNkulunkulu akaliphili. Hallelujah, saints of God. uNkulunkulu ugathe ukuthi bazalwane siphile impilo letamthokotisa yena. Hallelujah. God is not looking for an excuse. Hallelujah, saints of God. uNkulunkulu ufuna impilo yekulunga kithi. Hallelujah. The level of righteousness from us singebazalwane, it must be higher. Hallelujah, saints of God. There should be no compromise. My God. Uthi Jesu langabe kukholwa kulunga kwebafarisi kungetulu kwekulunga kwenu. Hallelujah, saints of God. Umbuso wezulu awukanifanele. Hallelujah. Ngitoshiya Isaya yabazalwane. Hallelujah. Kwekuthi live lingathi maliphila impilo yalo, uma sithi siyakhomperisha sibone impilo yemzalwane konje ingathi ingephasi kwalempilo yalona welive. Haleluya. Kunebantu bazalwane lokhanze ukuthi uma uthe ababuka uyakhona ukutithiba ngisho nasemangeni, kodwa akakholwa lo muntu. Amen. Kunebantu bazalwane lokhanze uma ubabuka ngisho nasemsebentini akantshontshi, mawuthi uyambuka emsebentini uphila impilo le right nje. Amen. But mawuthi ubuka abazalwane, haleluya, umangala ukuthi nje sekumane kuyashiwo ukuthi uyakholwa. Lona mangisi ngiyambuka lo wa7 ingcono yakhe impilo. Haleluya. Ngibabonile mina bazalwane bantu lokhanze ukuthi kulukhuni ukuthi ungamfica ukuthi akhulume emanga. Haleluya. Lomunye kumkhuni kulukhuni nekuthahlebe. Haleluya. But umuntu weliva akayisontweni. Hallelujah, saints of God. Labantu basimangalela. Hallelujah. uNkulunkulu uyofika sibute ngabo. Are you understanding bazalwane? Ngokuthi their righteousness was higher than your righteousness. Yet you had the Holy Spirit. Yet you had what it takes ekuthenini wena uphile bungcwele lobungcono. Hallelujah, saints of God. Kupita ke bazalwane kokuthi lokukholwa kwethu, hallelujah, silwe to live a life. Hallelujah. Lesithi masithi siyayiphila sisho ukuthi cha, live laNkulunkulu ngiyaliphila njengoba ngilifunza ngiyalenda. Hallelujah. Singathi masilifunza kodwa mase siliphila esesilikhohliwe. Is the church understanding? Amen. Hallelujah. Our righteousness bazalwane must be kufuna kube kulunga kwelizinga lelisetulu. Amen. Hallelujah. Kuthiwa lamadvodza lanka bekumadvodza labengamati Jesu, bekangakahlangani na Jesu, bekangakahlangani, bekangekho kulendzaba yokuthi kumukelwe moya ongcwele, bangakabhabhatiswa. Hallelujah. But lithi live laNkulunkulu malikhuluma ngabo lithi they were blameless. Hallelujah. It is not talking about bantu be labatalwe kabusha. Live laNkulunkulu likhuluma ngebantu bazalwane, umuntu lebekathi ifunela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngetikhwepha takhe azama, but live laNkulunkulu limbita ukuthi he was a just man. He was a righteous man. Hallelujah. uNkulunkulu was pleased. Kuthiwa kwaze uNkulunkulu wathumela Petro uthi hambe yomshumayela. Haleluya. Ulethe insiziso endlini yakhe. Haleluya. uNkulunkulu wakhangwa kule mpilo yakhe righteousness. Haleluya. Wafuna kube righteousness lesenyukile ke manje. Haleluya. I-righteousness lena ke bazalwane yeko ukuthi athole insinziso. Haleluya. But bazalwane ngiyadibuta ukuthi ingabe uNkulunkulu angakusho yini lokho kithi. Haleluya. Lokho labeka kusho kulamadvodza. Haleluya. Kuthi kunendvodza. Haleluya. There's a righteous man in Lutselutse. Ingabe uNkulunkulu angakusho yini kithi lokho. Haleluya. Kanti ke bazalwane nangaphandle kwekusho kodwa kulunga kwethu kugathakale ukuthi it must be of a higher level. Hallelujah, saints of God. Nangaphandle kokuthi nje uNkulunkulu athi kunendvodza lelungile, naloko kulunga Kumele kube kulunga lokusezile lisezingeni lelisetulu. Haleluya. Sigaba lesiphasi asikagadzakali kithi sibazalwane. Haleluya bensindziso. Hallelujah, saints of God. Amen. We must be Christ like. Hallelujah. Eh lo Christ lo langakithi kumele aphumele ngephandle. Hallelujah. Kumele simvumele Kristu kwekuthi ente mathandza sitokhona kuba kulokulunga lokufunwa uNkulunkulu. Hallelujah. Simvumele Kristu kwekuthi timphilo tethu atihole ngendlela yakhe. Hallelujah saints of God. We must surrender our lives unto him. Hallelujah. Inkinga bazalwane ngilokugodla sifune kwenta tintfo ngendlela yethu. Hallelujah saints of God. Kuvimbela le righteousness uNkulunkulu afuna ukuthi siphile ki siphile kiyo. Hallelujah. In the name of Jesus. Hawu bazalwane ey nami nje ngilungise sengiphuthuma haleluya. Uyathi umpostoli ukuthi beku bekubhizi haleluya. Kodwa nje bazalwane uNkulunkulu masakhulumile ukhulumile haleluya. Ubamba lo lokubambako saints of God because ngeke ngike ngabhutsa nje hey ngibona umlilo haleluya. Eh mangibuka lo mlilo ngiyasho ngithi hey bazalwane kube sibe serious haleluya. Eh le life after death is not a joke haleluya ipita ukuthi utilungiselele and eh, impilo kunanalivangeli elishunyelwa kokulamalanga livangeli le grace haleluya bantu bazalwane ukhanza baphila sinome kanjani haleluya bathembe indzaba ye grace haleluya lokubuhlungu bazalwane ukuthi kuthi kulamabandla lamakhulu ukhanze ukuthi babili bathathu labatawu ezulwini Akunendzaba ukuthi wena watana naJesu uyalati livangeli kodwa uthi Jesu lana uyacacisa kulunga kwenu akube ngetulu kwekulunga kwebaFarisi ngoba nakungasinjalo umbuso wezulu awanifanele noma ngeke ngene kiwo. Hallelujah. So bazalwane we must fight. Hallelujah saints of God. Noma ungasalwelanga nako longakuzuza la emhlabeni. Hallelujah. But we must fight ekuthenini sitibute eh singedi kutochitha isikhathi la. Hallelujah saints of God. Lana bazalwane sitele ukuthi sitele info mbamba hayi kutochitha situnge kodwa sidele vele lokutolungisela lemiphefumulo yethu haleluya kuthi bese sigabeni lesifanele haleluya singaphumi la bazalwane lengephandle haleluya sijoyina ini tinhlelo haleluya phase tihlahla haleluya saints of God ngeke labantu baze bamlandzele lo nkulunkulu haleluya because baba sibabuka umehluko ukuphi emkhathini wami naye lo hallelujah saints of God i righteousness yethu bazalwane God is calling us hallelujah usibitela elizingeni leliphakeme lekulunga hallelujah saints of God hayi kulunga bazalwane sithi ukhanze ukuthi ufananiswa nebelive hallelujah no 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 people must see Christ in us amen sibitelwe kule level le that's the kind of righteousness that is required hallelujah of us in Jesus name ngiyacela bazalwane sithandazeni sithi uNkulunkulu siside dala kulunga kithi dala kulunga kithi Nkosi sinyusele ezingeni lolufuna kuwena lekulunga hallelujah saints of God sicele kushintshwa sicele moya longcwele sakhe and transform us in the name of Jesus. My God, we give you the praise. Shatele breke sukula brahantele bebe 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 si. Katala baba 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 sikele breheto. We give you the praise. We give you the worship. We give you the glory. We give you the highest praise. We say, Babe, dala kithi Babe, impilo yokulunga in Jesus Christ. Lena letakuthokozisa wena. Lena Nkosi loyifunako wena kubantwana bakho. In the name of Jesus, the life of righteousness. I pray, my God, lo wayibona Nkosi kubo Cornelius, the life of righteousness. Lo wayibona Nkosi kubo Zachariah and his wife. My God, we ask for more. We ask for more. We ask for more. We ask that you change us, oh God. In the name of Jesus. Silibe libandla leli leliphunga lelimnandzi. In the name of Jesus. Sibe libandla in the name of Jesus. Leliphila impilo yekulunga. Impilo lekuthokotisako as God. Father, we pray. us. My God, help us through the Holy Spirit in the name of Jesus. Sonke Nkosi siyadzinga Nkosi ukuthi usilekelele egameni likaJesu sibe sezingeni elifanele lizinga babe lelifunwa nguwe kulunga kwethu siyanxusa Nkosi touch us and transform us my God in the name and in the blood of Jesus Father we give you the praise Father we give you the worship Father we give you the glory Jesus you are holy in the name of Jesus hallelujah ngitawubusela bazalwane kumpostoli ukuthi athathe.